Lahọ Baba. Sumwẹ khian, sumwẹ khian, sumwẹ khian, ọ bu yi mwẹ, sumwẹ khian o Baba, wẹ ọkpa ne imẹ mu ẹtin yan, sumwẹ khian o Baba, wẹ ọkpa ne imẹ mu ẹtin yan. Osaibueku, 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 ye, ye o, enu wẹ kọe, erriọ uwẹ khian rrọọ. Osaibueku, vbene uwẹ kọe, erriọ uwẹ khian rrọọ. Osaibueku. Awa o. Ọsọmwa nẹ dee, lahọ suẹ. Ọsọmwa nẹ dee o, lahọ suẹ. Ghẹ gia ye obọ evbare ne imẹ ma he ru. Ghẹ gia ya si ẹmwẹ unu, ghẹ gia fian rẹ mu yan mwẹ. Lahọ Baba, ọsọmwa nẹ dee, lahọ suẹ. Ọsọmwa nẹ dee o, lahọ suẹ. Ghẹ gia ye obọ evbare ne imẹ ma he ru. Ghẹ gia ya si ẹmwẹ unu, ghẹ gia fian rẹ mu yan mwẹ. Lahọ Baba. Madosa. Safile, mẹ ke ne ọ tuẹ ya mwẹ rrie vbe ọna, I ma ghi rẹn mẹ ne I ye. Mama, mama. Vbọ sunu, vbọ sunu, darling? Mama ne ọ dọ kpa yan owa rre, ọ wẹ irẹn rhie igho ya kporhu iyan ne ọ ma, ọ ma rre. Ọnii vbe wa viẹ ẹre na, ẹ i si ọfe. Eh? Vbe kherhe wa sunu wa je. Ọnii vbe wa viẹ ẹre. Eh? Ọ rrie owa, ma, ma. Azọn ne ọ gbe fi nodẹ, Osanobua na rhie emwi eso ma ẹmwẹ imina. Ọ wẹ ne I tama ẹn ne ẹ kpa yan owa rre, sokpan ọ ma zẹ yọ mwẹ, dede na pastor nọ mẹ. Otọ ni ma ẹ. I tama ẹn o, I tama ẹn, I tama ẹn. It's okay. Anyway, it's okay. Huh? Yeah. Ne I wẹ do sẹ station na report a case of missing person, ma. Mama tota. So that ọ mwẹ one boy ne ọ winna mẹ vbe owa. So, ya wa so wa ni miẹn na rhie igho nẹ, wẹ, I think wẹ, a lawyer lẹ, ọ ma nọ pay ni. So, ya wa branch owa, I rhie igho nẹ, levba vbe kie ọnọna, because egbe ya tọn, ena ya tọn gbe tẹn. Ne lele wẹ. Ẹ na gia, but gia ka le run. Okay. Osa ne erha, Osa ne ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ma kpọnmwẹ Baba, ma ru wẹ. Uyi ọghuẹ Baba vbe eni Jesu. Amen. Osa ne erha, uwẹ emwi ya ne ọ sunu nian. Baba, ma mu ya ye obọ wẹ. Owẹ ne ọguọmwa dia wẹ, Osanobua, ẹ gie emwi dan sunu da. Book this one. Ex-distillery case now. Yes, sir. And the other one is assault. Sister Obomi. Hey, Obomi, kọ, Obokia, kọ, uwa nẹ mọ ma. Mọ Barrister Philomena Osagie. Oh, kọ, Obokia. Okhuo na Mrs. Jane Osagie. Oh, kọ, madam. Ma rre do report a case ọmwa ima nọ wi. Yọ, uwa nọ wi. A wi okpia nọ a okhuo. Ọvbokhan nọ ra? Epa, ọdafẹn mwẹ nọ. Ọdafẹn nọ? Yes. Oh, kọ. Pastor Frederick Osagie. Sorry. Kọ, sorry. Sir. Kọ, sorry. Ọ yi vbe nini rre list ma. Dede wa miẹn sẹ. Corporal. Sir. Uwẹ nini rre list ma. Yes, sir. Okpia ne a mu rrie Akota nodẹ, kpa mwẹ robbery ne a do vbe Ugbẹko. Oh. That's armed robber. Yes, sir. Robbery suspect. Yes. It's not possible. Ọ nọ Oyi. Ọtẹn mwẹ Oyi, e pastor ẹre nọ, a da zẹ wa nọ ẹvbo na rẹn. Ọnii ne uwẹ, sokpan banbanna nian, armed robber ẹ ma ọre nọ. It's not. Oyi nọ, wẹ dẹ wẹ nọ egbele. I ma ka bẹghe aro nẹ pala o. Lọ. Constable. Sir. Vbe iran khian ne a ghẹ dọ mwẹ iran re? Bẹ́ẹ̀ sir. Vbe iran khian? It's not possible. Kọ. Kọ. Ẹ o, edian nọ. Kọ. Frederick Osagie. Frederick Osagie. Aye, Pastor Frederick Osagie. Ẹ, lare. Àwa ni. President, Frederick Osagie iran gualọ. Iran fi otọ nẹ a. Brother, la. What? Iran. La. What? What? Gu mwẹ rhie nene ẹgbẹ, la. Sister Filo, gu mwẹ rhie. You will pay go. Me. Come. Look at this stinking thing. Osagie o, ọmọ na yan. Madam, I fuẹn sẹ vbene uwa. Brother, what's wrong that way? Ẹ ne kere. A mu ẹn ba oyi nọ rae. I ma ra dẹ, I wẹ ba zẹ ghi iran ma miẹn mwẹ vbe obọ. Obọ da mwẹ gbe. So, ọnii ọsẹ ne wa kiri? Ẹ wa gbo ghe ya. Ẹ ya treat wẹ nene. Obọ da mwẹ gbe. What? What? This is rubbish. This is dehumanizing. I mean, what is going on with the police force? What long why? Policemen. So you can't differentiate between an armed robber and a pastor. Who is this so well? Woman, you right from your left. Hey, look at you. Hey, wẹ federal government ọ rhie uniform na mẹ a? Wẹ bẹ si ama na rhie nuẹ. Somebody should tell me where I am. I want to wake up from this dream. The whole thing is a sham. But I want to see your DPO. Ọrọduku. I want to see the DPO. I must see it. This is sham. Absolute madness. Zẹgẹ, zẹgẹ. What's that? Darling. Put it down with one of not one. Darling, come, come. Dimi nọ nọ ma ni ọre vbe ọre. Come. Ìgbẹ́ká ni mo ń dùn lókèrè. Ẹ gbà ọ̀gá mi. Iran rre owa. Ẹdẹrẹ vbe khian kpa, iran na mianmian esi aba ye uwu imọto wẹ. Iran na dẹtẹ lẹvbo la wẹ na, wa fi imọto kpa rere, wa ma ghi mudia. Ọ ghi wẹ mu esi aba ni, a mu imẹ ye sẹ ba na. Ẹ ma ta. A wẹ iya yo yi o. A wẹ iya yo yi. Madam. Madam. President. I ma ho ne DPO do, ọsọ wa ba nọ, I ma ho ne DPO do ba wa na. Darling, where's you go home? President. It's a case now. The armed robbery. CRO, you can't let it be your one. Madam. If we can't let it be your one, I'm going to go get Oh, wa je ma na check. I want to see a thing about why. Why come with that shot? What? Uma ke ne ke ke. Let that go. That shot you na. Oh, wa je ma na. It's a pity. Catch you. Yes, let it be my wife. Go, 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 go. A ma gbogbo wẹ station mẹ na. Okwo na nọ, sir. Why you let it be, sir? Ẹhẹn. Let it go. Ọtẹn mwẹ nọ, my barrister, Philomena Sagi. Ọtẹn mwẹ nọ. Ẹ wa tite ye cell ọmwa na. Ye, e crime nọ ma, unlawfully, e crime nọ ma. Hey, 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 stop shouting. Owó wa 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 na. Wa tie nọ tuẹn. Frederick, Pastor Frederick Osagie. Ọ wẹ wa shout ni. Oyi ni. Atakpalakpa nọ gbe yo. Wa te lo yi. Yes. Ẹ o ji, but ẹ o ji, he's a pastor. Wẹ pastor. Wẹ i gha ru vbe kena na ra. Wẹ i gha ru a? Ẹ? Wa tama mwẹ ne I gha wa ne kena na ra. Mẹ, ọdafẹn mwẹ te gbe hin. Ọma, ọ ya te gbe hin. Abu ra, abu ibu oyi, abu lodẹ mẹ ni ghẹ wi. A keghi miẹn ọdafẹn ọya na. Osanobua. Igiẹgbe. 500 K, sir. Titi, vbene ọ ghi ye na, I wẹ ne I tama ruẹ, my own brother. Ẹ i sẹtin rhie ọghe sẹ ni for another 24 hours. It's impossible. Awa. It's impossible. It's not possible. It's not possible. Because I detain not when you say. Of course. I ọdafẹn work here. Ọtẹn mwẹ nọ. Okay, that detain here you say. Eh? Erriọ nọ. Ẹhi so vbe azẹn ọ gha so. Ọ ma gele ivbi ẹre ne ọ gbele. Igbe ni guẹ, ọ wa tie. Barrister, lawyer. Ẹhẹn, barrister. Igbe ni vbe guẹ wẹ our CP, Commissioner of Police. Eh? Idaba ne uwa gbe, ne ọ tun egbe ne ọ miẹn igho, e junior brother wẹ Commissioner of Police. Jesus Christ. And eva na na mu tuẹn. Eh, Bala, eh, Bala. Me wẹ that man ya gua. Ọ tie CP. Imẹ man of office. Eh, Bala, eh, Bala. Please, I don't want any more noise in this station. Yes, sir. Sure, sir. Madam, no more. Leave it, please. Wa. Okay, it's okay, it's okay. Wait. We barrister lawyer. Ọsuọmwa nẹ dee o, lahọ su mwẹ, ghẹ gia ye obọ evbare ne imẹ ma re o, ghẹ gia ya si ẹmwẹ unu. Eh? Iran wẹ iran mu ẹzọ rrie court. Imẹ khian zin egbe ne ọ sẹ ẹdẹ ne iran khare, but ẹtin Osanobua iran fine. Ọni ima ni ruẹn, emwi rrọọ ne ima sẹtin ru, ọ te sẹ ẹdẹrriọ. Emwi rhọkpa i rrọọ. Ọna eva nọ, tama prayer warriors ne iran mu ẹn ye erhunmwu, ne iran gu mwẹ le erhunmwu, ne iran gie ẹtin fu iran wa lahọ. Wẹ, a wọ ni nẹ, Osa wọ ni nẹ. Osa wọ nẹ. Emwi ọkpa nọ, ọ te keke na gualọ iran tie lawyer. Ne ọ mudia ne pastor ghi ma vbe ẹdẹrriọ. Ọghe lawyer nọ kha nẹ, ọ tie ẹre ne kherhe, lawyer nọ. Praise God. Hallelujah. Very good. Ọma, ide o, what's na ba miẹn ghẹ? E pastor ima na rẹn hia, iran i rhie mu khui. U gha ta ẹmwẹ ne ọ ye ọmwa gie. U na gbẹn, u ma vbe ne police ye. Eh? Ne a ya miẹn ghẹ a wa ma miẹn ovbi ọkhọ mu, ọ zẹ kẹkan. Egbe ya wọ mwẹ. Iran wẹ imoto ne iran ya rra vbe igue, vbe ọkhọ gha wa nọ. Levba sẹ evba, u ma bẹghe ọre si a ba unu dẹ gie iran vbe birthday gift. Iran wẹ iran miẹn rre imọto ẹre, ẹre ne iran na mu nene ẹzọ na ye kankankan. Iyo Osanobua, ọna wegbe o. Ọghe mẹ o, ya wẹ na le erhunmwu vbene ọ ke sẹ de court, ne a miẹn na mu iran na, avbe emwa ni du ẹki na na, emwa ni yoyi na na, a miẹn na mu iran, so that a fian pastor. Rhunmwuda, vbene a ma miẹn iran na mu na, a i khian fian pastor, u ghe ta le erhunmwu. Uviẹn gbe ye ọmọ na. Ẹmwata khare. Esu khọ gbe o. Eku a mu esu. Eku a mu esu. Ọmwa ne ọ gu Osa tile tọ di. Yes. Eni Jesu. Gba ido ma na ye na. Baba, Baba o, Jesu mwẹ o, ọ wẹ ẹse ne ẹgbo kan. Baba, ye ẹtin wẹ ya ma, ne agbọn ya yayi, uwa gu ima rrọọ o, Baba. Baba o. Baba. Baba o. Jesu o. Jesu mwẹ o. Ọ wẹ ẹse. Ọ wẹ ẹse ne ẹgbo kan. Ọ wẹ ẹse ne ẹgbo kan o. Baba, ye ẹtin wẹ ya ma. Sumwẹ khian, sumwẹ khian, sumwẹ khian, ọ bu yi mwẹ, sumwẹ khian o Baba, wẹ ọkpa ne imẹ mu ẹtin yan, sumwẹ khian o Baba. ọkpa ne imẹ mu ẹtin yan. Osaibueku, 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 yeye o, vbene uwẹ kọe, erriọ uwẹ khian rrọọ. Osaibueku, vbene uwẹ kọe, erriọ uwẹ khian rrọọ. Osaibueku, na wa o. Ọsuọmwa nẹ dee, lahọ suẹ. Ọsuọmwa nẹ dee, lahọ suẹ. Pastor. Pastor. Wa vbe ne uwa tama ẹre, wa ta ya zọ na. Ya vbe zọ na, gbe na. Pastor. Pastor. Wẹ vbe emwi ya yẹn gha ye. Wa vbe ne uwa ta. Pastor. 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 Pastor, oji ma, oji. Pastor, guan. A tie wẹ rọba na, wa vbe ne uwa ta. Oji ma. Avbe emwa na kha nian wẹ, ẹ na, a khian bu, a khian biẹ zẹ pastor na wọ yo yi. Ma, avbe ne khian ladian ma vbe gu uwa ẹmwẹ na khian, so do so television na khin. Your Lordship, ọna ẹzọ ọghe oyi izigan ne ọ kan Pastor Frederick Osagie, kevbe a commissioner ọghe police. Na ba ifi ẹzọ, te ke play ọghẹ nẹ. Yes, my lord. Ọ wẹ irẹn ma ghe abe vbe ẹzọ na yeye. All right. A wa mu gu ne ọ rre ẹzọ na ye. Your Lordship, my Barrister Philomena Osagie, Imudia ni the accused. Wa vbe na ba ifi ẹzọ, ọtẹn wa khian. Yes, my lord. Tẹmwẹ ne ọ diọn. Hello. My Barrister Godwin Okaka, State Counsel. Wa gha proceed with ẹzọ na. Avbe osẹe hia ne ọ kan ẹzọ na, wa ghi la hin uwu ekọtu na rre, wa ghẹ vbe mudia okhiako gha danmwehọ. My lord, I ho ne I le emwa tie osẹe ne okaro, Isuaba Uzọrọ. Ọzọrọ! Ọzọrọ! Yes, my lord. Ọmwa iyayi Kristi, Emọle, ni gẹbọ, de ne u khin vbọ? Ọmwa iyayi Kristi khin. Miẹn ọna ne u ta lele mwẹ. I swear by Almighty God. I swear by Almighty God. That the evidence I shall give in this case. That the evidence I shall give in this case. Before this court. Before this court. Shall be the truth. Shall be the truth. The whole truth. The whole truth. And nothing but the truth. And nothing but the truth. So help me God. So help me God. Thank you. Ọzọrọ de ọba daba. Okọ ẹre nọ rre evba. Wọn okpia nia. Iyọn. Wa ya rẹn ọnrẹn. Ọ rre usun emwa ne ọ do rra vbe ẹvbo ima ẹdẹrriọ, iran na gbe ima idaba wa. Ọ gu ima daba. Good. Wa ta te kha vbe court na, enu ruẹ sẹ ra ena ruẹ sẹ vbe ẹdẹrriọ? Ya sẹtin ta. Ọ ghi rre ẹdẹrriọ vbe idaba i gu ima daba fo nẹ, ọ khian ya sa ne ima vbe uwu owa. Evba ni okpia na vbe ivbi otu ẹre na wa la uwu owa. Iran la owa, iran do suẹn gu ima sinmwi igho ni. Eke ne ọ gu ima da ba na wẹ ne irẹn gu iran vbe sinmwi kherhe, evba ni iran na fi ẹe, iran fi ẹe, ọ na de ye otọ. I na wẹ ne I gha miẹn iran wẹ ne iran gu mwẹ muẹn, ne a mu iran rrie asikito, ne a gualọ adakita ne ọ gu mwẹ gba aro ghe ẹre. Wa miẹn imoto ọkpa ne iran fi igho ẹre ni ẹdẹrriọ. Akpọn Osanobua wẹ, ọ mobọ ma gha ro ẹre. Ẹ okpia na na gie ọkpa vbe usun emwa lele khian, ọ na wẹ ne iran fi mwẹ. Eke ne iran ghi na fi mwẹ, a gele ne ima vba mwẹ, ẹmwẹ na gẹgẹ ghi lẹ uvun ẹkhu fua. I na tuẹlẹ a rrie, I na wẹ I te rrie Ẹdo, ya do kha. Eke ne I ghi na khian, I na dekun avbe olakpa vbe odẹ. I na tama iran emwi ne ọ sunu, iran na wẹ ọma ne a wa koko gba khian. Ke ma ghi na dee, ma do dekun iran vbe eke ne iran park imoto ọghe iran yi. Eke ne a na wẹ ne irẹn sẹ eke ne iran ye, iran ni kẹ na tuẹlẹ la imoto nọ kẹre, iran na lẹ kua. Rẹn ma ghi sẹtin ghi deba iran, iran ni kẹ na ghi kpa sẹ rae, avbe olakpa na muẹn. My lord. My lord, erriọ a nọ ta ni sẹ, egbe ne ọ do sosẹ na, ghi sosẹ ye emwa. Answer, ọta vbe rrọọ vbe unu na. Yes, my lord. Uzọ abi uzo iran tie ruẹ. Ẹ la ẹgui o. Pardon me for that. I gua pronounce ni. Before this very day na wa guan kan na, wẹ zẹdẹ ya uwẹ vbe eva na kan pastor na. I wa miẹn. Wa na miẹn. Vbe ẹvbo ima. Vbe ọ wa. Ọ rre, ọ mu Bible, ọ khian yo khian rre, ọ lu uhunmwu rre. Ọ wẹ te irẹn kporo iyẹn ne ọ maa. Sokpan ma ni bun ma i zẹ yọ ẹre. Oh, that means wẹ tobọ uwẹ vbe ọrọre pastor. Ẹ i ma ya tie evba ni. Good. So, Uzo, abi Uzo, pardon me. Wẹ sẹtin khu wẹ ghe, ne uwẹ gele ruẹ. Ọmwa kpataki vbe ne pastor na ye, ne agbọn ya rẹn vbe ugbẹkun. Ọ ye ra ẹghẹ ya ya kporo iyẹn ne ọ maa. Ọ mobọ rẹn, ọ mobọ rẹn, igbama rẹn, ọdiọn ọvbokhan rẹn, avbe kamakodi hia ni rre ẹvbo hia rẹn. Then okiekie gha rre, e pastor ni dọlegbe a rrie ẹvbo ni, ugbẹkun ni ne ọ na kporo iyẹn ne ọ maa, ọ ya ra. Wẹ ya rhie igho gha sẹtin. Sokpan, ebu ẹkẹn wa sẹtin vbe ru imoto eva ne ọ wa vbe ye paint ọkpa wa vbe ya wu ẹre. A wa vbe miẹn wẹ ilaba ghẹ eva na wa vbe do vbe a ọkpa. Ẹ sẹtin a ye rriọ. Good. Wẹ a sẹtin te number plate imoto pastor ma. Emwi ya fẹ, a khian ye rre, I ma ghi yọ ni rre. That means, wẹ tobọ uwẹ ma dey very sure wẹ imoto pastor ẹre u miẹn. Sokpan, emwi ne ọ ya wẹ gha ro wẹ imoto pastor nọ, ọre wẹ imoto pastor ni vbe imoto yi ni, iran keghi mwẹ paint ọkpa. Ẹrriọ nọ. Speak up, my friend. Objection, my lord. Objection overruled. Counsel, you may proceed. As your lordship pleases. Vbene I ta khian na, Uzo. Ẹrriọ nọ. Ẹrriọ nọ. Fine. Ọ miẹn iyayi wẹ khin vbene uwẹ ya ju na mwẹ. U ye church? Ọmwa ne ọ ye Osa yi kpataki, ẹ i wa khin. Sokpan I ye church. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ, ekhọe ọre iyayi. Eke ne u rhirhi, ọre ebe ne ọ wa wẹ, eke ne u rhirhi gha ye, u na da tie Osa, ọ khuẹnnẹ ruẹ. Ah, ọna wa rhie my sense wẹ, uwẹ ọre iyayi. Iyayi khin. Rhunmwuda, de okhi, u gha tie a lele iwa ne ọ ru iyayi, ye oguga mwẹ ya rrie ekpọnmwẹ gie Osanobua. Ọmwa iyayi wa khin. And rhunmwuda na na miẹn wẹ, avbe pastor Ibeleku ni fi ebẹbẹ yẹlẹ ehia, iran ghi kpọkua. Ọnii ọ zẹ na miẹn wẹ, emwi ne pastor na ta, wẹ u ma yae. U tae nẹ. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Fine. So, wẹ tobọ uwẹ vbe rẹn wẹ, emwi beleku rre ọdavẹ iwinna hia fẹfẹ. Kakabọ, wa rrọọ. U kakabọ ya. Iyayi. You may step down. Prosecutor, u ye mwẹ ọsẹ ọvbehe ne u tie a? Yes, my lord. I gha ru ne I la sẹ ebe na tie Ọdiọnwere ọghe Ugbẹkun. Ọdiọnwere ọghe Ugbẹkun. Ọdiọnwere Ugbẹkun. Ọdiọnwere ọghe Ugbẹkun. Ọmọ iyayi Jesu Kristi ra Emọle ra ne ọ gẹ ẹbọ, de ne u khin vbọ? Ẹbọ ẹga, enikaro, ẹ i ga. Ọna, miẹn ogun na ne u ya viẹn hẹn. Iye eni ogun na vẹn wẹ, Osẹ. Ivọn ogun na wẹ, Osẹ. Ne I khian sẹ vbe ẹzọ na. Ne I khian sẹ vbe ẹzọ na. Vbe odaro ekọtu na. Vbe odaro ekọtu na. Ẹmwata khian gha nọ. Ẹmwata khian gha nọ. I khian te emwi ọvbehe. I vbe te emwi ọvbehe. Gberra ẹmwata vbe ẹzọ na. Gberra ẹmwata. Osanobua, iyobọ mẹ. Osanobua Olokun, a do rhie iyobọ mẹ. Epa Ọdiọnwere ọghe Ugbẹkun, ọbokhian, ufuẹdẹ ne ọ vbe fuẹdẹ vbe ẹko, erha ne ọ rẹn ẹghẹ ne ọ ya gbọmọ, ne ẹ zẹ ogheghe ba ẹdẹ ima, ne ọ gbọmọ ne ọ ba dọlọ Ẹdo yi. Wa rẹn sẹ vbe ẹmwẹ na. U ma miẹn wẹ okpia na ghe pastor na. Ifuanmu ọre ma mwẹ ẹghẹ ne ọ ya bọ mwẹ, ne ọ ke la ẹvbo ima na, wẹ i tie kporu. Ugbẹn vbe ọ ghi rre ẹdẹrriọ, hẹ yo hẹ rre ne ebobo yo bo rre ne vbe ẹvbo, ọ na mu imọto, ọ na mu kpa. I na wẹ, ọ i ghi ye kpa. Vbe I te wa werriẹ urhu awẹ, ọ na werriegbe wa bọ imọto nene fio, vbene a fi fẹnmwẹ. Ọ na wa fi ẹre kene iran na ya duza na. Ọ ni rhie ma wẹẹ, te u ya ru vbe eva dẹghe pastor na, ekene emwi na sunu. I wa dẹghe ẹre, miẹn ọre a? My lord, ọta ne emwi ni ọlọ fo. Counselor, ọta rhọkpa rrọọ ne u ru na. Yes, my lord. Ọdiọnwere, vbe okhian? Dọmọ. Wẹ ne ọdiọnwere, ẹghẹ owowo, igho ne u ka bọ ruẹ ẹse. De ọmwa vbe pastor, ọ gha sẹtin a die ẹvbo Ugbẹkun ne agbọn ya na rẹn wẹ pastor ne ọ kporhu iyẹn ne ọ ma. Ọ gha sẹtin a die ẹvbo ni ọ do ra. Vbọsiẹ, vbọsiẹ nene duẹ. De emwi ọkpa ne ọ ghi si ẹe ne ọ ma na gualọ iwinna esi gha winna? Ọda. Ne ọ ya la ẹvbo ne ọ gualọ iwinna agbọn ne ọ gha winna. Ọ ma gie do. Ọ na do a bobo ye bobo rre vbe ẹvbo. Ka wẹ etiẹn kporhu iyẹn ne ọ ma. Ọmọ ni guaro. Vbe erriọ ọ do a baba ima ghe. Ne ọ miẹn na emwi ne ọ ya mu ima hẹ. Ne ọ do dusa, egbe ne ọ do na. Ọdiọnwere. So, wẹ o wẹ, ọgbọn ne ọ die Osa ni ẹre ni, ẹ i winna. Iwinna ni khian. Ọ bẹ wẹ. De iwinna wẹ tie ẹre, ọnii emwi ne uwa ni vbiẹ ore tie ẹre 419. Iran ni rrọọ vbe eke ne iran ma kọ, iran ma na kọ. Evba iran na rrọọ. Wa ya kha. Iya. Iwinna pastor vbe uwa tie ẹre. Iwinna rrọọ nọ. Ẹdẹ Sunday, ẹdẹ Sunday ya rre vbiẹ ẹvbo igho. A wẹ pastor vbe rhie ni vbiẹ ẹvbo. Ẹmian, ẹmian ẹre nọ. That's all for this witness, my lord. Well, the court now take a short break. I miẹn, your lordship, ne u la ne u grant bail ne the accused. I'm sorry, ẹzọ na ne ima wa ye na, ne ima wa do khian na, but it's very, very sensitive. Highly sensitive. Ọ ye kankankan. And levba sẹ evba, case robbery ẹ i ma ghe na. So, ẹmwẹ vbene a ya wẹ hẹ, application for bail is denied. I rise for the day. Your Lordship pleases. Osisi ne iran vbe kha ghe osisi rọba nẹ, ọna sẹ na kere ya mu ọmwa. Osisi rọba. Pastor, wẹ client wẹ, wẹ the case so complicated, wẹ they might probably kill you. Ah, wa, wa. Ọ ma rra. He's not a criminal. And I will prove it beyond reasonable doubt. Rhunmwuda wẹ iran ma rẹn emwi iran ru, e gọọmenti mu yọ wẹ ne a miẹn esi ko esi obọ ọmwa, ọ ghe rọba, ọ ghe ma. Ọsọmwa nẹ dee, lahọ suẹ. Ọsọmwa nẹ dee o, lahọ suẹ. Ghẹ gia ye obọ evbare ne imẹ ma he ru. Ghẹ gia ya si ẹmwẹ unu, ghẹ gia khin ẹrẹ mu yan mwẹ. Lahọ Baba, ọsọmwa nẹ dee, lahọ suẹ. Iran wa rrọọ. Ẹmwẹ ne u ya lele mwẹ rẹ. Ẹhẹn. Wa ma tẹn mwẹ. Isẹ o. Uyi ne u mu yọ, wa miẹn ne ọ vbe mu ẹre yọ. Isẹ tẹn mwẹ. Mẹ a ne ọ vbe rre do tuẹ ya khian isowa. Isẹ. Erha uwẹ vbe ye. Isẹ. Deka wẹ a ma. Isẹ. Odia bọ owa na ne ẹgbẹ ọkhan ya bọ, ẹgbẹ ọma ghẹ wa ya mu ne ọmọ ne ye kia wẹ biẹ. Isẹ o. Ya ne ọ rhie ba gba ghi rhia ma. Isẹ. Imẹ a vbe ma. Isẹ. Ọba atọ kpẹre. Isẹ. Wẹ nọ na nọ. A miẹn ebo wa nọ. Ẹo. Ba ne sa ekhọe ghẹ ni ghẹ. Wa ma. Wa ma ma fo. Wa yọ ọkpa ru ọdunmwẹdẹ nọ, wa ye ba ru ọdunmwẹdẹ nọ. Ma i wẹ i khin ovbi egbe. Vbe ya lo mẹ owa na wa mwẹ, ba mwẹ nian vbe ba nian. Obọ ọkhan ya bọ owa, ẹgbọn wa ya mu yan ọmọ ne I ka wẹ biẹ. Ma i wẹ i khin ovbi egbe. Imẹ vbe ye, mẹ a vbe kpa, vbe lẹ ẹgbo ya de vbe do miẹn, ya vbe do wa vbe ma. Vbene ọ wẹ vbe ye. Kpa wo vbe mwẹ ni rre ba. Wa vbe miẹn obọ ya ru iyobọ mẹ. Ẹhẹn, vbe iyobọ ra vbe ru mẹ, wẹ ne a ya rhie ẹre la nian ẹvbo dọ. Osa ẹre gu ẹ miẹn ẹzọ, ẹ gi mẹ vbe miẹn ẹzọ. Aro ne ima ma ya ghe egbe. Una ni nọ, fi werriẹ, fi ozun ni werriẹ. Ẹo. Ẹo. U lele usiẹn te gie yọ ẹre. Ne u na ban, ne a gie yọ ne ima ni gbe ẹzọ. A le egbe erhunmwu ne ima. A le erhunmwu ne ima ne ima gha miẹn ẹzọ. Ẹzọ ima, gu mwẹ danmwehọ nẹ, ẹzọ ima ya rri evbare. Vbene uwa na digba sẹ na, igho ne I miẹn vbe ẹzọ, ẹ ya bọ. Ya sẹ egba ne I mu nuẹn na ne uwa. Igho ne I miẹn vbe ẹzọ ni gui, ẹ ya dọe. Ẹmwẹ ne uwẹ na, igho ẹzọ ni. Fi ẹe werriẹ ne u na wẹ te uwa mwẹ ẹzọ. Vbe a i khian fi ẹe werriẹ? I fi ẹe werriẹ o. I fi ẹe werriẹ. Ọ na si ẹre ne ima na ho ni rre kẹdẹrriọ a dee. Ẹmwẹ ayọn wẹn. Mẹ a vbe dẹ, mẹ vbe wẹ mẹ a ya vbe dọghe mẹ a kpa dẹ. U ya yi ghẹ na, agbẹn ne uwa rrie owa. Ẹ, a ye owa o. Ma rẹn wan khian. Ya dẹ, ya dọghe. I fi ẹe werriẹ. Ẹzọ ya rri evbare. A ye ẹzọ rri evbare o. Irọn o. U fi ẹe werriẹ. U le erhunmwu wẹ ne u miẹn ẹzọ, I vbe do gu ẹe ne u rhie igho mẹ. Aye, Pastor Frederick Osagie. Hello, everyone. Wo khian miẹn. Ew, Pastor. Kọ, wa sẹ, wa sẹ. Sorry, kọ. Hey, emianmwẹ oya. Kọ. Pastor, vbọ ya sunu ẹ? Ẹ o, na wẹ ne I kpa ne I ya kpe orhu vbe ẹvbo nii na tie Ugbẹkun. Ọni dẹghẹ wẹ yọ rre, ma do tuta ipalọ. Okpia kherhe, Ladosa. A de wiẹ. Osanobua rhie emwi eso ma mwẹ vbe imina. Really? Ya ye nọ ma. Nọ ma wa na, thank God. Ẹghẹ i rrọọ na ya tọ nẹ, ya wan ibiẹka rre ne uwa do le rrọọ. Andrew vbe Philip, dẹmwẹgbe. Ovbe ye gbe uwa. Like ovbe. Gbera vbe dian, ẹghẹ ya ọsa kera. Ovbe ye gbe uwa. Ọna egbe gbe yi. Good morning, Jesus. Good morning, Lord. I know you came from heaven above. Thy Holy Spirit lifts up your throne. Good morning, Jesus. Good morning, Lord. Good morning, Jesus. Darling, u ye rrie igue? Yes, I have to go to that village. When you know, sir, a lele erhunmwu do do la o. Ọ khẹke nọ. Emwi ne Osanobua ghi rhie ma mwẹ nọ. Ọ ghi mina mwẹ nọ, ne u mina. Osanobua na wẹ ne irẹn gba ẹre nọ. Mẹ vbe ru ẹse o. Sokpan I do ghẹ wẹ, iwinna Osa hia vbe ya ru vbe igue. Ọ lẹ vba sẹ evba, a vbe ye unu suẹ nẹ, ne Osa su mwẹ yo ne ọ su mwẹ rre. Nene iwinna, ẹ ọ ka vbe mu yọ mwẹ obọ, a ke miẹn wẹ ọ lẹ iwinna vbe guan rẹ. So, a problem hia rrọọ. Ẹmwata nọ, Osanobua ima, Osanobua idobọ. Thank God you know that. Sokpan, imina ni, I ma te ru kpa ye owa rre. Idobọ hia rre ẹdẹ vbene I ka ye ta ẹse. Wẹ yo ni rre. Think I have to go now. So take care of the. Ọ ma te kpa mwẹ egbe o. Ẹ i te ma rhie mwẹ ne ọ tae. Sokpan iwinna Osa hia, I have the oil and I believe wẹ emwi rre ẹvbo ni ne Osanobua khian lo mwẹ yi. So let's just allow God to do his work. You understand? Yeah. U yerre, ebe kirikiri ne u de ma dan, ọ gba. I know. Yeah. Ẹ wẹ te ima mu ẹmwẹ, ẹ gia nian ni ẹmwẹ na gbe. Irẹn nọ khian wẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ gie mwẹ vbe orhiọn, a deghẹ ima ye ẹvbo na ya kpe unu nẹ ọmwa ni. Vbọzẹ ne u khian na te gele ya mwẹ yi, gbẹn vbe I ghi ye pastor. But u yerre ighẹ Osanobua vbe Luk gu ọmwa guan. A i lele ọmwa ne Osanobua gu guan. Ẹ te ima mu ẹmwẹ. I ma kota ẹvbo. Irẹn nọ khian wẹ Osanobua mu na ya ye ọmwa obọ. Ọ ma suppose na rhie owẹ lele ẹse. So, I ma rẹn ne area rhọkpa, ne fault rhọkpa ke obọ mwẹ rre. Ọ khẹke ne I ru iwinna Osa na vbene ọ khẹke. So, take care of the children. Ẹmwata nọ, sokpan, ọ ma kpa mwẹ egbe o, ikpe ne u rhie na. Idobọ rẹ dẹ, Osa su mwẹ yo su mwẹ rre. Andrew, esi ma ya. Orhu imoto ti ma khian lele baba kpa. Vbọ sunu? Te wa ya lele baba. Eh, erha uwa kpa nẹ. Oh, Jesus. O esi ma ru imoto, Andrew ya viọ ẹre yọ. Te wa ya lele kpa. Ọ viọ ẹre na, te wa rrie owa. Kota nẹ, ọ do viọ ẹre. Come on, get inside, my friend. Sumẹkhian, Sumẹkhian, Sumẹkhian ọ bu yi mwẹ. Sumẹkhian o Baba, wẹ ọkpa ne imẹ mu ẹtin yan. Sumẹkhian o Baba, wẹ ọkpa ne imẹ mu ẹtin yan. Osaebueku, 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 yeye o, vbene uwẹ kọ erriọ uwẹ khian. Ọmọdiọn mwẹ. Ee, koyọ vbe mwẹ. Adegbe na wẹ. Ẹ, a vbe kpọnmwẹ Osa. Koyọ. Dọmọ. Ihọn, Yoruba vbe ma rrọọ nian vbe. Ba, ne ọ ka ya mwẹ rre, ẹ vbe rre ba, unu yẹn nọ ma ni, I ka kpe sẹ. Mẹ te wa vbe tẹ mwẹ na mu lọ nian nẹ. Unu ka rre, ẹdẹ ne u rre ẹdẹrriọ. Ma mu bọ ẹkin ne ọ gualọ. Iya, wẹ I ka ma wẹ wẹ, ẹ rhie imẹ orhiọn. Mẹ khian sẹtin su yi kevbe lele ọghe enikaro ne ima lele vbe ẹvbo na rẹn. Ra emwa mwẹ na lele wẹ ya ghe Osa uwẹ nuẹn ne mama rẹn nian. Ma miẹn ẹbọ ẹvbo na ne imẹ ga na, ne igho ne ẹvbo na, ne I ya dọlọ ẹvbo yi. A re vbe ukhu nọ. Obọ erha mwẹ na rriọ ẹvbo ukhu. Erha mwẹ na rriọ ẹvbo, ọ na vbe rriọ ẹvbo obọ erha. Erha erha na rriọ ẹvbo obọ erha. Ọmọdiọn, ẹ na mu ẹmwẹ yi. Ẹ ni ma ya mu ẹmwẹ yi. Dọmọ. Ọkọ ya rinmwian wẹ ni imoto mwẹ a ni yo wẹ la. Emwi rhọkpa, avbe a ma ya rriọ evba. Dọmọ. Sokpan, ibu wẹ dee, ọ gha mu owẹ. Vbene I wa rre na, I wa vbe la imoto mwẹ, I wa fi egbe werriegbe a rrie Ẹdo. Rhunmwuda ne ọ danmwehọ ẹrọ. Ẹrọ. Dọmọ. Osa ne ọ gie mwẹ a dee do kpe orhu yẹn ne ọ ma vbe ẹvbo na. Ọ rẹn emwi ne ọ siẹ. Ọ ma. Emwa bu ne ọ gualọ Edosa, ne ọ ma he ye rẹn odẹ ni. Ọ khẹke ne I do kpe orhu yẹn ne ọ ma vbe nẹ ẹvbo. Ẹhẹn. Ọ ma. Dọmọ. Ọ vbe wa o. I do bu rẹdẹ rẹdẹ. Koyọ o. I de banbanna. Ee. I ma emwi ne ọ la uhunmwu ọvbokhan na. U wa do rre gbiriri. Eke ne u kere, okpia ma rẹn, okhuo ma rẹn. Wẹ te uwẹ ghi rrie ẹvbo na. Emwi ne ima ye uhunmwu do, ye uhunmwu viọ rre, u khian do fi ẹe werriẹ. Yee. Ọkpa vbe odin o. Pastor, wẹ na ghi nian? Ẹdẹ ne I ka rẹn na, iwe ne ọmwa kọkan, kọmwa kọmwa ne ọ khian do sa yi, ẹ i ru emwi dan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Jesus. Hallelujah. Praise Master Jesus. Hallelujah. Dọmọ na, ọ nọ rhie emwi uhunmwu gbe, ọ wẹ ne ọ rhie obọ do. Iye mwẹ ma. Ma ya wa yo. Wa ya kpobọ ni Jesu. Jesu wẹ irẹn ru ẹre uwa. Ne uwa do dẹ ne emwi dan ghẹ rhuan uwa. Kemwikemwi uwa ya sobọ mu ne ọ di ne odẹ ne uwa, ọ khẹke ne a ya Osa yi. Vbe a ya Osa yi hẹ, ọ ne ọ ye Jesu yi, ọ ya Osa yi. Ẹ i re odẹ ẹbọ, ẹ i re osun na kẹ, ẹ i re ẹbọ na gu eyi ye kẹkho, ẹ i re ẹbọ na khui ye ugha, ẹ i re ẹbọ na rhie ye ẹkpo. La wa rhie iyobọ mwẹ, imọto mwẹ vbe disappoint mwẹ. Egbe iyobọ na gualọ. Jesu! Ọ wa, ọ wẹ pastor. Jesu, Jesu. Ọzagha. Jesu, etu amudia nu gi Jesu rhie iyobọ nuẹn. Idiot. Uwẹ Jesu, etu amudia nu gi rhie iyobọ nuẹn. Ọwọ wẹ Jesu. Check am. Ghe evba ni, ghe evba ni. Check, check, check. Ọ wẹ Jesu, Jesu ma mudia nẹ, nọ o hoa. Isa, isa bọ. Ghẹ, ghẹ. Ghẹ. Alaba yọ lọ guẹ. 120. Nonsense. Ọga pa. Okay. Kapa. Iran wa rra wa ni, iran te gbe imẹ wa, imẹ lele uwa ladian na, iran gbe nọ gu ima da ba wa nẹ. Igue nọ ni? Igue Ugbẹkun. Ugbẹkun. Ọna, do na moto ya ma wa. Do na moto. Ọre nọ, ọre nọ, ọre nọ, ọre nọ. Ebo eva. Don't move. Don't move. Vbe vbe ọdún. Vbe vbe. Police yẹn nọ, yẹn nọ, yẹn nọ, yẹn nọ. Sergeant, sir. Yẹn kò fi ọbọ. Okay. Hands up. Sergeant, yẹn kò fi ọbọ nọ la moto. Ọ wa ta wa ẹzẹ yọ iyẹn wa nọ. Igwe na na ya kpọrọ ba ugbẹkun. Yẹn nọ, yẹn nọ, yẹn nọ. Come on, guys, hey! Come on! I'll kill you here. The pastor. Uwa miẹn gba ya ra. Nana rhunmwuda mu ya de nọ. Eni e gualọ obọ wẹ. Ẹmwata ọrọ, avbe otu wẹ wa miẹn gba ya ra. Gbogbo ji, egbe na. Okay. E corporal, mẹ wẹ rọ nene. Ọna ehia vbe ọlọ egbe mi. Tẹmwẹ tama mwẹ. Eh? Okay, okay, okay. Tẹmwẹ tama mwẹ. Okay, tẹmwẹ tama mwẹ. Iyo, iyo, ma ya, e pastor. Pastor, pastor, pastor. Wa wẹ vbe guẹ, wẹ gha mọ, u na gele wa wẹ vbe guẹ. Tẹmwẹ tama mwẹ. Ma gha sẹ court, I vbe rhie egbe ladian, I khama iran wẹ, u tẹmwẹ tama mwẹ nẹ, eni ẹn wa gualọ. U ma yan. Agbẹnẹ kugbe na. Tẹmwẹ tama mwẹ. Osi na ya fi ọna. Ima, iyo, iyo, pastor, ni wa wo mi nọ lele gha rre church yẹn. A wo lele gha rre owa rẹ. Ni mẹ lele gha rre church. Iyo, iyo. Wo wi. Sergeant Okoro. Sir. The CP, Commissioner of Police, order wa radio na. E matter e pastor na. Wẹ ne ima handle ẹse. Na mu arrest CID. Mẹ wa complete a report ya vbe emwa na. Rhunmwuda idaba na gbe ni. Ijinọ vbe ra vbe CP nọ. Sergeant! Sir! So all the necessary papers, eh? Avbe witness na wa matter na, wa prepare. Yes, sir. Tomorrow morning, first thing we place that record. One. Yes, sir. Wẹ ne nọ wa ma ka ye. What is question? Now, tẹmwẹ tama mwẹ. Tẹmwẹ tama mwẹ. Tẹmwẹ tama mwẹ. Tẹmwẹ tama mwẹ. Erha ima miẹn sẹ o. Ifo ẹsẹ rhie ne uwa, ifo ẹsẹ, wa zẹ gie. Sorry. Get out there! Come on! Come on, man! Wa ya mwẹ ku izazo. Ọnọ mẹ pa nọ. Ẹ nọ, brother, avbe ghi rrọọ. Ao, a i bẹ ka wẹ. Ẹ vbiẹ. Ah, vbe ima nene iwan khian vbe ore, ọ na tama ebe ka wẹ biẹ. Ẹ? Tian mẹ. Ẹ Matthew! Ye Matthew! Lẹmẹ. Lẹrẹ gba lẹrẹ ba, iye tọ, iye Vincent ibo yi. Vincent iye ba. Lẹmẹ. Come. Wala. So, emwi ne ọ ma yọ wẹ sẹ dia, u rhie ne ọ gua, u rhie ne kherhe, u rhie ni. Eh? Wa wẹ ko tọ nu ake ma wa fi oni gua. U rhie ni. Ya gu ẹre vbọ. Ya ga ẹ. Evbọ, evbọ, evbọ. Wẹ wo. Fo sọnni. Emọ ni fún ọwẹ ya. Ọ tó tán ẹgbẹ́ gbẹ wa. Lẹsẹ. Wala o. Wala o. Wa tunu mu bua. Jump, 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 jump. Dame gbe. Come on, good time. Wa dame gbe. Eh? So ma bua. Come. Emmanuel, oh, my son, so. Ya te mu se, uwẹ si odọ mi ne uwa, Emmanuel. Iye Vincent ya wa so yo na. No problem, no problem. No problem. Wa tunu mu bua. No problem. So, oh, do for wẹ se, oh, Emmanuel, oh, wẹ se, brother, brother, wẹ se. Etẹn mwẹ wa ko yọ. Mọ wẹ na nẹ mwẹ owa. Mẹ na wa vbe miẹn wẹ, ovbi ọtẹn mwẹ, ọ wa vbe bu mwẹ dee. Emwi ne ọ sunu na ma, ọ gbe ọre ma sunu vbe ẹvbo na dẹ. Ne I ke te ẹmwẹ na vbe ẹvbo e pastor ne ọ ma ma na. Ovbi ọvbokhan, ovbi ọmọ ba mimi. Ọ wa die ẹvbo na. Wẹ kpe obọ rhie ma, ọ wẹ te do kpe orhu iyẹn ne ọ ma. Vberriọ I da ba ovbi ẹre ne ọ ye obọ ẹre kuan, ọ do gha baba ghe. Ne ọ miẹn na ẹghẹ ne ọ ya fi egbe ua. Ne ọ duẹ, ọ yi duẹ zigha vbene ọ duẹ na. Ọdiọn wẹ, a khian dee, egbe ọnii e pastor, ẹ i mwẹ obọ vbe ne a ye na, ne uwa ru ẹre ghe. Rhunmwuda, a gha gu ibama, a gha gu isiẹn. I tọghe mwẹ nẹ o. Meanwhile, why you not high? Ne wa wa la rre o. Ẹ mọ te pastor rrie ẹvbo na. Ẹ? Ọ sẹtin a i mọ te pastor. Sokpan, emwi ughan, ẹ ọ ru wẹ re. Iwẹ ne I tama uwa, danmwehọ wẹ re. Avbe iran ne ọ rha na, iran mwẹ imọto biẹ iran. Imọto ma ya do mu, iran ya do ẹki na. Ẹ o, ẹ o. E te ẹmwẹ na na do miẹn wẹ ọdọ ye vbe ọmọ vbe do amwẹ vbene ọ ye hẹ. Rhunmwuda deghẹ uwẹ sẹtin, ghẹ yo vbe imẹ. Imẹ sẹtin, kẹghẹ kẹghẹ, kẹdẹ kẹdẹ, kẹhẹ kẹhẹ ne ọ rhirhi khin, imẹ na miẹn imọto pastor ni, te I ye ẹro. Iwẹ e pastor wa kpa kherhe, imọto na wa dẹgbe wa rre. Oye ne ọ wa ru wẹ, imẹ wa ya ru eva ghi imẹ na wa dẹgbe ẹre. Iran na wa gha filo osisi, ẹvbo hia na wa mu weghe. I, ghẹ iran na wa bo lẹ idaba ne iran na wa gie emwi nẹ khọe. Enọ ma na wẹ ma sẹ ọkpa. Imẹ wa dẹghe iran, ohan mu mwẹ o. Imẹ ke ta wẹ e pastor na, ifuan wẹ ma bọ mwẹ. A ma miẹn mwẹ vbe obọ. Wẹ ghẹ nian, eba do gbọnnọ ne uwa rẹn, eba do vẹ ne uwa rẹn wẹ hẹ. Dọlọ imudia nọ tae. Ye wẹ. Ẹria o. Ma wẹ na nẹ mwẹ wẹ rre, mẹ ọ ghe na tie ruẹ. Owa. A de te ọ zẹ ba ruẹ, ọ ma zẹ ba ruẹ, ọ ma gbẹn, vbe unu ọtan, vbe unu ọvbẹ. Zẹ vbe emwi ne ọ sunu, u gua gu ima guan. Wa zẹ nene ọmwa. Ma tobọ ima wa ra. Koyọ mwẹ. Egbe mu yi guẹ. Koyọ. Dọmọ diọn. Koyọ. Dọmọ. Kọ. Zẹvbe ẹrinmwi ne ọ rre owa uwa na, ọ ma khẹke ne I do a ru emwi ne ọ ma gba, or I vbe do a to ghe. Ọ na khẹke nian ne I ta ẹmwata ne ọ rre uwu ẹmwẹ ma uwa. Avbe ikpata igiza gele mu ima ya gha. Sokpan ọkpa nọ, vbene iran ya rhan mwẹ mwẹ vbe ẹdẹrriọ, ne iran la owa na, a wa mwẹ ne ọ tota na, ọ ma he rhan mwẹ mwẹ vberriọ ni dẹ. Uwẹ! Udi yọ na vbe kha. Epa, I wẹ vbene iran ya rhulọ mwẹ ẹre, vbene iran ko ya nana su mwẹ ẹre, ọ ma kpa mẹ wẹ vbene. Udi yi. Baba, baba, du ẹ nọ ta ya. Uwẹ mẹ ma rhan wẹ, I ma su ẹse. Imẹ ma su wẹ, I ma rhan wẹ. Ighe oji nọ rọ I rhan wẹ ẹse. A rhe te na ta na, ikpata izigan ya hin. Ọ ka bọ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Iwọ kẹ ya de yi, iwọ kẹ ya de yi. O te lọ ti jẹ wọ. Baba, mẹ ka te ẹmwẹ ọvbokhan na ma wẹ. A da mu igho yọ vbe ọsẹ owa ke a khama wẹ ifan ọre ma bọ mwẹ. Ebe ne ọ vbe tobọ ẹre kpan fua nẹ nian, mẹ ghi rrie. Vbene ima na rhan mwẹ ruẹ vberriọ odẹ nian, a na miẹn otu ikpata vbe izigan, ọ na mu wẹ ẹse mẹ, ne u na gha khama khama iran vbe otọ vbe ne uwa ne uwẹ ma ta mẹ dẹ, u ya rre emwi ne u kpa o. I ya wẹ viẹ. U ya mẹ. U ma eva nọ, ọ ka ọ ji ni de yi. Ọ ka wa de yi, u wa mu ẹ. A gha mu ẹ tana. Okhuo na, gberra ne ọ sunu na, ọ gha bọ erhọn ya le. Ọsuọmwa nẹ dee, lahọ sẹ mwẹ. Wẹ khian Baba, wẹ ọkpa ma mu ẹtin yan, su wẹ khian o, su wẹ khian, su wẹ khian ọ bu yi mwẹ, su wẹ khian Baba, wẹ ọkpa ma mu ẹtin yan, su wẹ khian o, su wẹ khian, su wẹ khian ọ bu yi mwẹ, su wẹ khian Baba, wẹ ọkpa ma mu ẹtin yan. Vbe eni Jesu. Àmín. Vbe eni Jesu. Àmín. Baba ne Baba, Osa ne ọ ma kun sẹ, Osa ne a rhie fi ẹkpo, Osa ne a wi ye ugha. Baba ne Baba, ma ya rre emwa nian do ye esagiẹn Jesu gu ima ya fẹẹfẹ. Ne ọ yan ẹmwẹ Osanobua ne ọ vbe odua ne ọ ya agbọn ye ẹrinmwi. Ma ya rre emwa nian, ke emwi ne ima ru, ke ne ima ma ru, ọ ye ima rre emwa, Baba. Danmwẹ ne erha mwẹ ne u ye okhuo ima be ima ne ima ru kẹkẹ emwi ne ima ma ru. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Ọ mwẹ ọmwa fan ne do dẹ. Osa ne ọ ya agbọn ye ẹrinmwi. Lahọ Baba, ma i vbe ladian emwa na rre nẹ, u na ya te rhie iyobọ ima rhie ima rẹn igbedia agbọn na rre nẹ. A vbe rre ne ekhọe ma yayi ne ọ rrọọ ne ọ ye uwẹ ne Osa yi ne ọ do a winna uwẹ ne Osa. It's a living God. Hallelujah. Na ya ma rinmwian wẹ Baba, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Praise the Lord. Hallelujah. Ọ wa gia ẹre pastor wa khin. Pastor gele nọ. Ẹ ya ye wo wẹ ma ra. Osa rẹn ne ọ ma sẹ. Osa. Oyọ, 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 oyọ. U ma ra wa, ọ ma kpa ma ẹbọ, ọ ma yi iran rẹ. Pastor, wa rre wẹ fo, ẹsẹ nẹ. Ma dee, ma dee, ma ka vbe. Ma vbe do Osanobua. Na i miẹn rriọ, do wa vbe si ima gua, ma kevbe si ima. Gba ka vbe go Osanobua nẹ. Osa ye uguẹ gu ima. Isẹ. Osa ye uguẹ gu. Robbery case. This is terrible. Wonder shall never end. Wonder shall never end. La, very good. Please give me the number. Madam, madam, I beg you for one now. Reverend, la madam yo. Mommy. Ọre Pastor Frederick Osagie. A miẹn egbe mwẹ hia. Inọma ọkpa ma rẹn, a wa mu ẹbra ẹre. Osaivie a wa. Erhunmwu na, da Osanobua wẹ emwi hia esoso ni ma ro, ma nẹ irẹn, ma mu ẹre ye ọmọ vbe erhunmwu. Erhunmwu na, wa gha kpa egbe na nẹ. Erhunmwu o, Baba. Eni Jesu. Eni Jesu. Esagiẹn Jesu. Osanobua. Hey! When you make any noise, I deal with you. Hey! Hey! Baba. Oh, rubbish. Come on, Sir, sir. So, nene avbe robbers ne ọ ya du uza vbe ugbẹkun, iran na khin na. Yes, sir. Ọ ka pastor ni. Epa, e wa ma wẹ. Uza ne iran do vbe ugbẹkun ẹdọghẹ, iran wẹ ghẹ, pastor ma wẹ. Epa, epa, ya te ma wẹ, epa. Epa, che ma gbe. Erha ghe pastor na ghọ mẹ, ọ mwẹ ebe ne ọ mwamwa vbe orhiọn. A wẹ ọre, iran wa ya fi egbe werriegbe, ọ ya fi uwa rre. Ika egbe ni ke tae. Ke wa bọ osisi, ọ bọ osisi rre. Osisi ni ma fi wọ kwitila, ọ ma do vbe nian. Ẹghẹ sẹ ne na ya gbe ukhu ẹre wa. Ẹ werriegbe la vbọ na. Koi. Ehe. Iye ye rre ba. Move it! Come, shut up! Move it! Hey, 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 boys, let's go, let's go! Come inside! Come on, let's go! Boy! Hey, let's go! Move it! Get up! Get up! Move it! Move it! Get up! Move it! Get up! Move it! Move it! Move it! Let's go, let's go! Move it! Move it! Come on! Put your foot up. Kill! Kill! Eh? Kill! Sergeant, sir. Pull up your... What are you waiting for? Why can't I? Sir, akhuẹ, ma mu case na rrie court wa. Prepare all the charges. Yes, sir. We are ready to court. Then we can have fair power. Because he's innocent. Why? Just, sir. Wale ya me ko ma we mo gbe e kan no. Hang sir. Yo gbe. Yo gbe. E mo gbe. Osabueku, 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 yeye o, vbene uwẹ kọ erriọ uwẹ khian rrọọ. Osabueku, vbene uwẹ kọ erriọ uwẹ khian rrọọ. Osabueku. My dear pastor, a pastor ne ọ kpe orhu uyẹn ne ọ maa, ne ọ kpe orhu ne ọ ya fi ivbi ẹvbo werriẹ, rhan ni te mwẹ emwi dan rẹn khian ne ọ ru mwẹ ma. Ne ọ kpe orhu ne ọ ya dọlọ owa yi. Da ru uyẹn ne ọ maa, ukpo ruẹ khian, ne ọ si na gu ẹre obọ. Olisi, ọ wẹ ya kpe orhu uyẹn ne ọ maa. Olisi na miẹn obọ mwẹ, na miẹn uwu imọto mwẹ, ọ ghi biẹ ka ni nọ, vbe imẹ ne gie ẹtin iran ya kpo, olisi a ba mwẹ, olisi ne ọ gbọ. De emwi ne pastor ne ọ rẹn ne egbe ẹre khian gha ye olisi ru owa? I wẹ ne I tama ruẹ na wẹ olisi ne ọ gu ẹre owa ni, te u ya ma ẹwẹ emwi vbene iran khian ya rha ẹre khian ta kparakpa vbe iran wan ni. Olisi na guan kan na, olisi a ba na guan kan na. Ẹmwẹ mẹ ọdọ, church member mẹ ọdọ gie ivbi emwi iran wẹ birthday as birthday gift. Good. De ne ọ siẹ ne u ma na feel egbe olisi vbe dọkua, deghẹ u mwẹ emwi kankankan vbe orhiọn ruẹ ne ọ de kan imuẹnẹkẹn kevbe epẹtẹkẹn ne a ya fi evba yo. Objection, my lord. Sustained. Prosecutors, ẹ si obey court na ghe iyeke. Ọta ne ọ wa kan ẹzọ na gbinna, I ho ne uwa nọ. Pastor, E pastor ne ọ kakabọ rẹn ne egbe ẹre, ne ẹ to ghe. U ta ẹsẹ rriọ, wẹ eke ne imọto ruẹ hia yi, evba gha ye, avbe oyi eva na ya vbe igue ni. Erika, erriọ vbe ya sunu. Ugbẹn vbe uwu dẹ nian, ẹ na miẹn osi da ruẹ. Ẹ te iran wa rhie osi da mwẹ, iran te ye osi ni fi mwẹ, emwi na vbe lẹ. U dẹghe osi na, ma dẹghe osi ni. I dẹghe osi ni. Good. Iran te ya fi mwẹ. Ọnii rhie ma wẹ, iran rhie ẹre ma wẹ. Ẹ ma vbe osi ni ma, iran te ya fi mwẹ. Pastor, iyayi olisi na, a gha viọ ẹre ma wẹ, u gha rẹn deghẹ olisi ne uwẹ ya ku nọ ra olisi ne uwẹ ya ku. Irẹn olisi ne uwẹ ya ku, ya miẹn ya họn. Ọghe oyi ni ọkpa yan rẹn. Irẹn olisi ne uwẹ ya ku. Olisi ne uwẹ ya ku, olisi aba, ẹ na. Ọnii rhie ma wẹ olisi na, ọ wẹ nọ. Huh? Good. My lord, ọ miẹn ẹko yọ wẹ osi na, ọ vbe irẹn. Registrar, show it to the counsel. No objection, my lord. My lord, ọta ni ori nọ fo nẹ. The gods should be marked as ID 1 and 2. As the notice, please. My lord, a new development ọ la case na miẹn baba na. A sergeant nọ, the IPO nọ dey in charge of this very case. Ọ do mu unu yọ vbe ọban. And my lord, I gha rinmwian ne u grant audience ne ọ tobọ ẹre ye unu ẹta. Sergeant, there were development already case. Emwa ne iran ra vbe ugbẹkun rẹ nọ, ma mu iran rre. Wonderful. And iran wẹ e pastor ẹmwẹ obọ vbe emwi ne ọ ya rre emwa na vbe ẹdẹ nẹ na. Omugui, the next time you try that in my court, I will hold you in contempt of court. Sorry. Sergeant Wegman. Wẹ e pastor, ọ ma rẹn ọkpa, ọ ma rẹn eva vbe emwi ne ọ ya rre emwa na rre na. Order! Order! Give you a confessional statement here. Pastor, so ọ gualọ ka ẹre ne kherhe, ọ wa winna nuẹn. Well, I will take a shot. Order! Ya rre recess. After the recess, I'll give judgment. So I'll rise for the recess. Court! The judgment mwẹ na khin. Wẹ vbe ima i ghe case na nẹ, and with the report ne the sergeant vbe that emwa ni rae a mu ne iran nẹ, and iran vbe ta ẹsẹ vberriọ ghe pastor ma rẹn obọ. Levba sẹ evba, prosecutor ne ọ rre ẹzọ na, ọ vbe identify vbe oyi ni. Ma discharge and acquit the pastor, Frederick Osaigi. Order! Order! Thank you, my lord. Thank you, my lord. Order! Order! So, Pastor, congratulations. Thank you, my lord. All right. dee o. Lahọ su mwẹ, ghẹ gia ye obọ evbare ne imẹ ma re o. Ghẹ gia ya si ẹmwẹ unu, ghẹ gia ku ihẹnrẹn mu yan mwẹ. Lahọ Baba, ọ su ọmwa nẹ dee, lahọ su mwẹ, ọ su ọmwa nẹ dee o. Lahọ su mwẹ, ghẹ gia ye obọ evbare ne imẹ ma re o. Ghẹ gia ya si ẹmwẹ unu, ghẹ gia ku ihẹnrẹn mu yan mwẹ. Lahọ Baba. Su mwẹ khian, su mwẹ khian, su mwẹ khian, ọ bu yi mwẹ, su mwẹ khian o Baba, wẹ ọkpa ne imẹ mu ẹtin yan, su mwẹ khian o Baba, wẹ ọkpa ne imẹ mu ẹtin yan. Osaebueku, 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 yeye o, vbene uwẹ kọe, erriọ uwẹ khian rrọọ. Osaebueku, vbene uwẹ kọe, erriọ uwẹ khian rrọọ. Osaebueku, awa o. Ọ su ọmwa nẹ dee, lahọ su mwẹ. Ọ su ọmwa nẹ dee o, lahọ su mwẹ, ghẹ gia ye obọ evbare ne imẹ ma re o. Ghẹ gia ya si ẹmwẹ unu, ghẹ gia ku ihẹnrẹn mu yan mwẹ. Lahọ Baba, ọ su ọmwa nẹ dee, lahọ su mwẹ. Ọ su ọmwa nẹ dee o, lahọ su mwẹ, ghẹ gia ye obọ evbare ne imẹ ma re o. Ghẹ gia ya si ẹmwẹ unu, ghẹ gia ku ihẹnrẹn mu yan mwẹ. Lahọ Baba. Su mwẹ khian, su mwẹ khian, su mwẹ khian, ọ bu yi mwẹ, su mwẹ khian o Baba, wẹ ọkpa ne imẹ mu ẹtin yan, su mwẹ khian o Baba, wẹ ọkpa ne imẹ mu ẹtin yan. Osaebueku, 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 yeye o, vbene uwẹ kọe, erriọ uwẹ khian rrọọ. Osaebueku, vbene uwẹ kọe, erriọ uwẹ khian rrọọ. Osaebueku. Ọ su ọmwa nẹ dee, lahọ su mwẹ. Ọ su ọmwa nẹ dee o, lahọ su mwẹ, ghẹ gia ye obọ evbare ne imẹ ma re o. Ghẹ gia ya si ẹmwẹ unu, ghẹ gia ku ihẹnrẹn mu yan mwẹ. Lahọ Baba, ọ su ọmwa nẹ dee, lahọ su mwẹ. Ọ su ọmwa nẹ dee o, lahọ su mwẹ, ghẹ gia ye obọ evbare ne imẹ ma re o. Ghẹ gia ya si ẹmwẹ unu, ghẹ gia ku ihẹnrẹn mu yan mwẹ. Lahọ Baba. khian, su mwẹ khian, su mwẹ khian, ọ bu yi mwẹ, su mwẹ khian o Baba. Wẹ ọkpa ne imẹ mu ẹtin yan, su mwẹ khian o Baba. Wẹ ọkpa ne imẹ mu ẹtin yan.